Es yog li ntawd peb yuav saib dab tsi ua neej thiaj li zoo cov kwv tij? Peb yuav tsum saib Vajtswv txoj lus ua neej thiaj li yog. Saib Vajluskub ua neej. Vajtswv txoj lus qhia li cas? Thaum koj thiab koj poj niam sib sib ceg heev heev lawm, yuav tsum tig los saib Vajtswv txoj lus tias, es Vajtswv txoj lus hais txog li cas rau wb txoj kev ua neej no? O, tus txiv yuav tsum tau hlub tus niam, tus niam yuav tsum tau mloog tus txiv. O, wb ob leeg no, koj txhaum qhov twg kuv txhaum qhov twg lawm es ua cas wb yuav muaj sib ceg ntau zuj zus tuaj li lawm? Es Vajtswv txoj lus qhia li no lawm, es yog li ntawd wb los mus kho dua raws li Vajtswv txoj lus tau hais tseg no lawm yog. Me nyuam txhua pob heev, yuav ua li cas? Los nthuav Vajtswv txoj lus saib seb Vajtswv txoj lus qhia li cas. O, tus me nyuam twg uas tsis raug niam txiv nplawm, tus ntawd yeej yog niam txiv tsis hlub. O, yog li ntawd koj niam, xa ib nplawg rau me tub soj. Yog yus saib Vajtswv txoj lus ua neej, yog yus saib Vajtswv txoj lus ua neej es los cob los qhia yus cov me nyuam. Rau qhov ib txhia tiam no peb yeej tsis saib Vajtswv txoj lus ua neej li lawm. Yus siv txoj kev txawj ntse ua neej, kawm qhov ub qhov no los ua neej, ces yus tso Vajtswv txoj lus tseg. Ces yog li ntawd yus thiaj ua tau tej yam phem phem rau yus tej me nyuam, ua rau peb tej me nyuam thiaj li tsis mus tshawj kiag li lawm. Nej cov me nyuam puas yog cov me nyuam uas tsis mus tshawj? Tej zaum ces twb yog nej tsis saib Vajtswv txoj lus ua neej. Nej ua neej mus raws li nej txoj kev txawj ntse, ces nej tej me nyuam chim thiab npau taws rau nej heev li lawm. Dhau ntawm qhov saib Vajtswv txoj lus ua neej, kuv xav kom peb los saib Tswv Yexus lub neej es peb ua lub neej raws li Tswv Yexus kiag ntag. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb. Saib seb Tswv Yexus ua neej nyob rau lub ntiaj teb no Tswv Yexus ua li cas, es yuav paub tau li cas hais tias Tswv Yexus ua neej li cas, kawg nyeem Vajtswv txoj lus thiab. Nyob rau hauv phau ntawv Mathais mus ti nkaus phau dab tsi uas nej yuav pom Yexus lub neej? Mathais mus ti nkaus phau ntawv Yauhas. Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas. Nej hais soj, Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas. Ces yog nej nyeem plaub phau no ces nej pom hais tias Tswv Yexus ua lub neej li cas. Ces thaum nej pom Tswv Yexus ua lub neej li cas lawm, nej ua lub neej mus raws li ntawd thiab, ces Vajtswv yuav foom koob hmoov zoo rau nej. No yog yam uas tsim nyog tiag tiag saib Tswv Yexus ua neej. Dua li ntawd xav kom peb ho ua li uas xib hwb Paulus tau hais thiab tias, nej cia li saib kuv, es ua li kuv ua, rau qhov kuv saib Tswv Yexus es kuv ua li Tswv Yexus ua. Ces yog li ntawd kuv yuav hais rau nej sawv daws li no hais tias, hnub no nej yuav tsum saib nej tus xib hwb es ua lub neej raws li nej tus xib hwb thiab. Peb cov xib hwb nej puas poob siab kuv hais li no na? Ub, txaj muag dhau lawm. Tiag tiag peb cov xib hwb peb yuav tsum ua lub neej li ntawd thiab hos. Yus yuav tsum txawj sib hlub rau cov tswv cuab pom me. Yus yuav tsum txawj nquag plias rau cov tswv cuab pom thiab me, tsis txhob ua tus niag tub tub nkeeg. Yuav tsum txawj ub txawj no rau luag lwm tus tau pom thiab es lawv xyaum ntawm yus thiab. Tsis txhob yog zoo li no yog. Zaj no mas yog ib zaj uas tej zaum yuav muaj tsis tseeb os. Mloog mloog tas lawm mas kuv xav tias tsis tseeb, tab sis mas txawm tsis tseeb los cav zoo zoo mloog li thiab cia tham rau nej mloog. Muaj ib nyuag ntu ntawm ib pawg ntseeg, yog cov pawg ntseeg Thaib no lawv hais os, ces txawm muaj kev uas cia li tsis mus pe hawm Vajtswv thiab muaj kev uas hais lus ntxhi ntau heev li. Xib hwb tsis paub dab tsi li ces xib hwb txawm nyuaj siab lauj hais tias ua cas tib neeg tsis tshua tuaj pe hawm Vajtswv lawm, thiab ua cas tuaj los tus ntxhi rau tus, tus ntxhi rau tus. Ces ib hnub ces xib hwb txawm mus nug txwj laug, txwj laug, koj puas paub ua cas peb cov tswv cuab zoo li no lawm? No ces nws tias, paub kawg, qhia los soj. Nws tias, xib hwb, twb yog muaj ib tug txwj laug los hais rau peb li no hais tias, ob lub as thiv dhau los lawm, koj ntaus niam xib hwb na, es ua rau peb cia li poob siab tas li tiag, koj xuas qw caum ntaus niam xib hwb. Ces xib hwb txawm, hov, kuv ntaus thaum twg ne? Ob lub lim tiam dhau los lawm. O, yog ob lub lim tiam ntawd muaj ib zaug uas wb caum ntaus nas hauv tsev, ces nas txawm dhia tawm nraum zoov, ces niam xib hwb txawm dhia tawm plaws qhov rooj, ces txawm tias duab tod lawm, duab tod lawm no ces kuv txawm rho qws ces caum raws niam xib hwb qab, ces ntshe yog thaum ntawd ntag lauj. Xib hwb thiaj li mam los hais rau sawv daws paub tias, tiag tiag ces yog li no xwb na, Es ua cas cia li ua rau nej cia li siab puas tas li, tsis xav mloog kuv lus qhia li os? Tus nyuag nas xwb los cas ua rau cov ntseeg mas vuj vais tag nrho li lawm. Yog li ntawd cov kwv tij sawv daws, yog nej pom nej tus xib hwb txawv zog lawm los txhob rawm maj hais lus ntxhi. Yuav tsum ntseeg tias peb tus xib hwb tseem zoo thiab ho no na yog. Txhob rawm mus xyav li ub xyav li no, es peb saib ntsoov peb tus xib hwb ua neej thiab ntag. Yog qhov twg nws yeej ua tsis zoo lawm tiag tiag li no los peb kuj txhob ua raws ntawd. Tab sis mas kuv yeej ntseeg hais tias peb cov xib hwb feem ntau yeej yog ua qhov zoo xwb puas yog? Cov xib hwb hais amen soj. Amen. Kuv los kuv yuav tsum hais amen no thiab os. Hais amen thiab. Txoj kev sib hlub luag saib ntawm yus mus ua thiab, txoj kev pab pawg ntseeg luag saib yus mus ua thiab, txoj kev tso ib feem kaum los luag saib seb yus puas tso, luag mam mus ua thiab. Ua li ntawd yog, yog peb cov xib hwb yog, amen yog. Cov kwv tij sawv daws, kuv xaus lus li no tias saib caij ua noj ces yog saib lub sij hawm sau qoob loo sab ntsuj plig los rau Vajtswv lub teb chaws ntag. Qhov ob ces yog saib xwm txheej ua neej, ces yog saib tej kev hloov hauv lub ntiaj teb no, koj kawm kom tau ua lub neej kom txhob poob nthab rau tej lub sij hawm li ntawd. Tab sis mas qhov tseem ceeb ntawm txoj kev saib xwm txheej ces yog saib Vajtswv txoj lus, saib Vajtswv txoj lus coj mus ua koj lub neej. Hnub no koj ua lub neej txawm tias poob qab ntu twg los lawm, txhob txaj muag, txhob xav li cas. Hnub no pib dua, hnub no peb pib dua peb lub neej mus, yav tag los tsis zoo los hnub no peb pib dua. Thov caw peb sawv daws sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Peb txiv Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug tus Tswv. Peb paub tias ntau yam zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas tsim nyog peb kawm coj mus ua peb lub neej. Tab sis mas qhov tseem ceeb yog peb hnov txog koj txoj lus hais tias koj saib koj txoj lus ua neej, saib Tswv Yexus ua neej. Thov Vajtswv koj pab peb cov ntseeg sawv daws kom hnub no lawv khaws tsis tau dab tsi los kom lawv khaws tau ob lo no coj mus ua neej lauj Vajtswv. Kuv thov koj hlub peb haiv Hmoob os Vajtswv. Lwm tus lawv hlub peb Hmoob zoo zoo kawg li lawm thiab, tiam sis thov kom peb Hmoob rov qab los hlub peb Hmoob ib yam li Mauxes tau los mus cawm nws haiv neeg Yixalayees nyob rau teb chaws Iziv, nws rov mus hlub nws haiv neeg. Ntawd yog koj dej siab uas xav kom peb ua li ntawd. Thov Vajtswv koj pab peb thiab kom peb cov nyob ntawm no tig rov qab los mus hlub peb Hmoob tiag tiag, cawm peb Hmoob kom mus txog koj lub ntuj ceeb tsheej. Peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Sawv daws zaum tau.